Dyma'r stori Beth am fynd I hwylio. Beth am fynd I hwylio mewn cwch I ben draw'r byd? Gan groesi tonnau'r moroedd a'r antur fawr llawn hyd. Beth am chwarae gêm morladron a bod fel barti ddu? Beth am goncro ynys unig, gael weld oes trysor arni hi? Beth am fynd I grwydro mewn tren ar hyd y trac? Gan godi llaw ar ffrindiau wrthwibio, clickety-clack. Beth am deithio draw i'r jyngl? Neu rwthro ar draws y paes, gan ffrwydro ar lladron penffordd, a'i rwystro rhag gwneud ei gwaith. A beth am fynd mewn roced, heibio'r sêr a lleiad fri? Cyn glanio ar ambell blaned, ymell o'n byd bach ni. Beth am wisgo fel gofodwyr a mentro I gwagle mawr? Beth yw'r ots am y bod bach gwyrdd gwallgo sy'n llygaid bron o'i gorn i'r llawr? Ond does gyda ni ddim roced, na chwch na thren rownd y byd. Ond mae gyda ni ein ffrindiau sy'n well na rai ni gyd.